a koso NDC amanyoko no mpanimfo a wo mrahye bedwafie mu no eguso a yenkomo a koso pa wo Asawase Abatom Pesuaso e wa santamantam no emu na emu ache ebi mususu say yes system ebi mu nso empene so system de koso no Adom TV Kasee ediba Party ma ewo Asawase Abatom Pesuaso mobo enyo de koso no ekohye tai koba ewo asantemantam NDC party no atenaye womo eda esu edia eda na de pefe say ensesanya mpanyifo aye ewo mahyebedwam no enya de omobo edweso Yakubu Isa adodo na fa na Yakubu Tony Edu editu dwa say atufo say wo parliament wo ka economics de bia no debe na change wo akufo ado aban debe na change. Some of the national executives, some say, "Womudi by force." Abetu muntaka. Yes, you do by force in Subeshia. Jomama see boot for boot. Yeah, the head in the Tibekan. I'm maintaining muntaka. NDC maybe a war Asawase Abatom Pesuaso. Almost a friend some truffle at their tomonium essay. Edise, and Rasibajafua, and nay, Yahweh. Womutumi efro monsa wa mahyebedwam no womo anyintum Ora Harris Oma enen some trofo ekasai leaders are nya more parliament oya honorable Haruna Idrisu any honorable Muntaka. In fact ade aye to omo ne nyina ya because ye mu bi o ye nodness ye mu bi so ye Muslims but so ye because party ni ye di ni ye because party ni ma ya akonya ma yeso ye be som ye nanka party ni ma ya akonya dia nanka ndie ye okwan say be complain say we've been discriminated against but party na ma ya akonya na ene party na wo ma ya akonya no esa say opese wo de akonya no ma ebi foforo religion foforo tribe foforo a na e wo say ye nyina asede ade bia ye preach tribal equality ne tribal anka wo say ye som na em say anamo a minority members ni bi any caucus ni e take enka me akoye say eya ebo apayo ama mpenifo a mudi sanhye we bae ya nhweni ya mpenifo a yedi ka yi o emu aha yetina ye de as party people ye be congratulate you because ye de ejidi say ya confirm wo mo bibia ni wa betimi asesa sa dibre no de amanyoko yi ema ehwehwe nyina ne say asumdwe bebe party no na party no de esi omo ani so say wo betimi adi nkunim e wo mfempiemienu ene aduonu nan abato no betimi awie peye aha eya Asawase Abatom Pesuaso Nana awuku denchembo amane eboni